Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu, iha ne'ebé-neebé de'it. Imi sira iha rai Timor, ou imi timoroan sira ne'ebé maka iha mundu tomak. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba últimu domingu, ka kuartu domingu tempu Adventu, iha tinan litúrjiku anu B, iha 2020. Iha domingu, dia 20 de dezembro 2020. Hanesan baibain ita hakarak reflete ba leituras tolu ne'ebé Uma Kreda Katólika oferese mai ita, haraik mai ita, atu ita reflete hamutuk. Primeira leitura, mai husi livru Samuel nian. Segunda leitura, mai husi karta São Paulo nian ba sarani sira iha Roma. Terseira leitura, mai husi Evanjellu São Lucas nian. Maibé ita hakarak hanesan halo rezumu de'it badak ba leitura tolu ne'e hotu, ita konsentra liu ba Evanjellu ne'ebé mak mai husi São Lucas, ko'alia kona-ba anunsiasaun. Ko'alia kona-ba Virjen Maria labarik feto husi Nazaré, ka husi fatin ida be dook liu ita-nia rain ne'e, nia preparadu atu simu Jesus hanesan nia oan-mane. Anju bá fó-hatene nia atu sai inan ba Maromak nia Oan. Istória salvífika, ka istória salvasaun, komunidade divina Maromak nian, atu soi komunidade umana ita ema nian, hahú daudaun ona nia istória ne'e. Hahú daudaun ona nia eventu istóriku salvífiku ne'e. Anju bá fó-hatene ba Maria atu sai Jesus nia inan. I ksolok tebetebes ba umanidade, ksolok ba igreja, ksolok ba ita iha rai Timor, ksolok ba mundu, katak Maromak nia Oan tun daudaun ona mai, iha feto ida, feto klosan ida, Maria Virjen, ne'ebé mak prepara hela nia an. Nakonu ho dúvidas, buat ne'ebé mak nakonu mistériu, nakonu ho bele mós dehan milagre iha nia moris, nakonu maravilha Na'i Maromak nian. Entaun, ita agradese uluk nanain ba Maria Virjen, ita Na'in Feto, ne'ebé mak reprezenta toda umanidade, hatán ba Na'i Maromak nia bolu. Na'i Maromak apaixonadu ho Maria. Na'i Maromak laran monu ba Maria, hili Maria atu kolabora ho Na'i Maromak, hodi sai Na'i Maromak ninia oan nia inan. Ida-ne'e grasa boot ida be ita hakarak agradese. Iha parte seluk ita haree Isabel, ne'ebé mak mós iha idade tuan ona. Buka, hein, ho idade ne'ebé mak tuan, buka hela de'it atu kous oan. La hetan, la hetan. Enfin, tanba domin Na'i Maromak nian. Tanba vida ne'e mistériu, tanba vida ne'e milagre, tanba vida ne'e maravilha Maromak nian. Isabel, ho nia idade ne'ebé mak tuan, nia mós kous. Entaun, primas irmãs na'in-rua ne'e kous. Ida kous João, ida kous Jesus. Oan rua ne'e mós primus, irmãos, maluk sira. Ita iha últimu domingu tempu Adventu tinan ida-ne'e nian, ita husu grasa. Ita reza ba liuliu ba ita-nia inan sira ne'ebé mak buka oan, buka la hetan. Ita reza ba inan sira ne'ebé mak kous. Maibé koitadu iha ita-nia kontestu Timor, inan barak kous, moris ladún saudavel. Ne'ebé barak ne'ebé mak sira kous, iha sira-nia knotak, falta vitamina, falta saúde, falta hahán di'ak. Inan barak, inan barak mós terus. Tanba falta buat ne'ebé maka sira presiza. Hahán ne'ebé mak di'ak, susubeen ne'ebé mak di'ak, vitamina ne'ebé mak di'ak, toba fatin ne'ebé mak di'ak. Inan barak kous sira-nia oan, kous terus. Inan barak buka oan, buka to'o sira husik sira-nia iis iha moris ida-ne'e. Mate tanba buka oan. Maluk sira, anunsiasaun ba Na'in Feto atu sai Jesus nia inan, é tebes ksolok ida, alegria ida ba ita hotu. Maibé kuandu ita reflete mais profundu, iha ne'ebá ita hasoru realidade barak iha ita-nia rain ne'ebé mak la hanesan. Entaun, maluk sira, ita husu grasa, ita reza atu feto na'in-rua ne'e, Jesus nia inan Maria Santísima, ho Santa Isabel, ne'ebé maka kous ho tinan tuan, haraik no reza ba inan barak ne'ebé maka terus. Liuliu, ita husu atu Na'in Feto Virjen Maria no Santa Isabel reza ba mãe barak, labarik, jovens barak, inan barak loos ne'ebé mak buka oan, oan la hetan. I atu anunsiasaun anju nian, anju Gabriel nian, ba Maria ne'e, sai tebes anunsiasaun ida, mensajen ida ne'ebé mak lori vida. I sira ne'ebé mak la pouza nia oan, atu sira labele triste, atu sira labele frustradu, atu sira labele dezanima. Katak Maromak hadomi sira. Ita kaben dala barak la'ós atu hetan oan de'it, lae. Primeiru, ema simu sakramentu kaben ne'e uluk nanain atu feen ho la'en ne'e hadomi malu. Hadomi malu no sentidu fó an ba malu. Buat sira seluk tan, ita tenke depende ba Na'i Maromak nia mistériu. Ita tenke mós depende ba milagre divinu Maromak nian. Ita mós tenke loke an atu haree Na'i Maromak nia maravilha. Maluk doben sira, liuliu ba inan doben sira, liuliu ba imi inan klosan sira. Dezeju ba imi hotu uma celebração do último domingo do Advento, tinan 2020, atu ita iha esperansa, atu ita iha nafatin fiar iha Na'i Maromak ida ne'ebé mak uluk nanain fiar ba ita, be haruka daudaun nia oan atu mai moris iha ita-nia leet. Dezeju ba imi hotu um bom domingo, 4 domingo do Advento, tinan 2020 nian. Ba inan sira, ba aman sira, ba família sira hotu. Hakarak tebes katak bensaun Na'i Maromak nian, bensaun Jesus nian, tun ba imi hotu. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.